Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Akamsi Semua happy. Halo, assalamualaikum guys. Udah lama ini kita gak camping, udah 2 bulan. Kali ini kita mau camping lagi, tapi sendirian aja ini. Istri gak bisa ikut karena ada acara sendiri, jadinya kita camping sendirian. Camping kali ini kita akan ke Kebun Teh Wonosari. Camping di depan Hotel Rolas. Kali ini kita camping bareng-bareng sama anak Akamsi. Akamsi adalah komunitas pemilik Tenda Alltrek di Jawa Timur. Dan juga di situ ada beberapa teman YouTuber juga. Karena sendirian, jadinya kita nggak bawa banyak barang ya. Ikuti keseruan kita ya, jangan di skip.
Om, sendirian om. Pasang gede sendiri hebat ya Om Bigri. Saya kira bawa raptor. Gak punya aku. Nggak punya, Iya. Siap-siap Om. Dari Sempu ini. Dari Sempu ya. Langsung. Langsung ke sini. Camping sendirian dengan tenda yang nggak ngotak gedenya. Kita spill kamar mandinya. Di sini ada keran. Toiletnya ada 12 bilik depan belakang. Ini buat kencing atau mandi. Yang belakang bisa buat BAB. Airnya kencang. Nah. Juga tersedia musola, cuman sayangnya tidak terawat. Ada tempat wudhu juga, ada kamar mandinya juga. Kalau bisa bawa sejadah, kotor. Baru ini camping sendirian, nggak sama istri, nggak sama anak, bingung mau ngapain. Yang lainnya bawa keluarga semua, rame tapi sepi. Waktunya makan siang. Ternyata ada musola yang bagus dekat hotel, baru bersih. Juga ada tempat wudhu dan kamar mandi untuk pria dan wanita. Lebih luas dan lebih bersih pastinya.
Assalamualaikum. Ya hei. Kita masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Habib. Habib ya. Iya. Sahabat. Kumpul datang ada bisa ngumpul. Pak nanti ada adik nanti ada kegiatan. Ada kegiatan. Jangan kita kasih ada ya. Kasih mainan kecil-kecilan lah. Sama kita motivasi agar ada kegiatan agama ini agama dan apa? Iya, isinya. Yuk. Jangan kita apa sebenarnya? Ini tema aja ya, Mas ya sebenarnya. Tema aja, nggak perlu malu-malu ya. Iya, nggak perlu. Kalau dia nggak bisa nggak apa-apa. Biar istri kita aja yang malu dengan tinggal gitu. Justru malu sih saya ya. Cuma nggak pernah ya anakku dandanan kayak gini gitu. Sering. Malah melintang. Oke, saya menunjukkan buku berapa ini, Mas? Mungkin jam 8. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Akamsi Semua happy.